naduhemukiye izi rezita wewe ubona uzisigura gute imbere y'ikuzisigura iki gitangaza kiba citezwe mbo ntikiba citezwe ubwa mbere ni rezita novuga zigitangaza ikanda zite zigitangaza kuko ubwa mbere ni ekipe zimaze novuga nk'imyaka 3 zihigano kuza gutsindwa zose umunsi umwe no kuvuga ni bintu biba kandi bisubira kuba binatevye cyane si ibintu biba buri munsi si ibintu biba buri munsi ariko reka duhere ku zindi resulta zabaye tubanze tuvuge resulta zindi zabaye PSV ariko kandi biranababaje birababaza wibaza nka Floribert kwaba yavyutsa akubwira ngo meze neza kandi bibabaje mu mpande zose bibabaje mu mpande zose cyane ubwa mbere kubafana bibabaje ubwo ugira kabiri ariko kuri Madrid niyo bibabaje cyane kuko City buriya ntirana bagwiza ngahi wacu irabafise mugase benshi nk'abo bo kwa Real Madrid ariko ku ruhande rw'abapariya mugani bawe abana bizeye Real Madrid babumvise bati runo rushinge kabisa rino cumu mu rubavu kuko nago super hari umuntu ashobora kuvuga ati genda ha City na Real par exemple na Liverpool kandi byari ku manota menshi igihe rero cisaha imwe n'iminota 45 PSV yarengeye kuri Girona igereka bine duheraho nyene iyi Girona nayo nyene nabona ko yatanguye kuba kantu kakatsi bo iyi Girona reka ndayikompare na Bayer Leverkusen zabaye ekipe ziduze uyo mwaka zitwara neza tutabibona ariko ntibinasa kuko imwe yaratwaye igikombe umvuga ko uri kuraraba kuno zideseva Leverkusen yo iracane no kuri kursi iwabona bakangaho ba nabindwe nabonye ntibameze neza ntabindwe iyi Girona nayiri mu bibanza vyico iyo mukazose ikibanza cindwa watwaye igikombe muri Bundesliga ntibimeze neza kandi ntibimeze neza gusa ahandi hano nako ndavuga bitandukaniye abazitsinze si bamwe muri utsinzwe na PSV 4 uwundi agatsindwa na Liverpool 4 urumva ngaha deception simu iyo myaka ibiri wanashaka PSV yo yari hagaze neza mwihiganwa ryabo hariya mu ntibingana buriya iriya Eredivisie ntabwo isa na ntuzi na Bundesliga nubwo Bundesliga rino ariko uwa mbere uko yoba ari kose wo mu Budagi atekezo ko usumba wa mbere wo muri ntuze wo muri Pays-Bas rero ibitsindo bine biba biragiyemo Novance ariko ni byinshi ku mugwi nka Girona ubwa mbere bwo morale yaratakaye nabonye ni ekipe novuga ko yasambaguritse kuva inyuma gushika imbere yarasambaguritse bayikuyemwo benshi n'abahari urabona uyu munsi uyu Michel ntabatitiraritse noneho banakora n'amakosa menshi ni go rukino nariko ndaraba bahuye na ekipe nubundi ikina umupira wayo atabwoba ataguhubuka babahera ku munota wa mbere uyu musore wabo Joan Bakayoko yababereye ifuro ry'igiti yaje akanatsinda n'igitsindo ariko nabonye nubundi rimwe aba ba Luc de Jong si ekipe twovuga ko ari mbi tugiye kuraba kuri effective ubwo nibwo buzima bwazo nyene zitunga bariko barakura n'abavuye ku mugabane wa Buraya mu zikomeye zindi nibo bibera muri izi za PSV ibyabaye rero ibitsindo bine hanabonekamwo ikarata itukura buriya iyi ekipe yabayemo ikarata itukura kuri uyu Martinez inawe mu kapiteni w'iyi ekipe ya Girona noneho biba birunyutse ekipe zitangura kubatera umupira w'ibisazi gutyo barinanata mu minota ya 80 gutyo tayari uyu musore Bakayoko ahabiwe ikasi na Tillman
nawe ashiraho igitsindo ca gatatu, ni mu gihe ibitsindo bibiri byo byari byinjiye hakiri kare ku munota wa 16 no ku munota wa 33. Nabonye rero hari novuga kubonana cyane kuri hagati y'abasatirizi babo, ndavuga Bakayoko, ndavuga Flamingo ndetse n'uyu musore Tillman. Ugiye kuraba bagiye barahererekanya imipira, kuko umupira wa mbere Tillman yahaye Flamingo, umupira wa kabiri ni Tillman yawutsinza awuhawe na Lang, umupira ugira gatatu Tillman atanga ipasi mu gihe yari yatanze ipasi ya mbere kuri Flamingo. Tayari Bakayoko ashiraho igitsindo ca gatatu ku munota wa 88. Ati nta kundi n'ubundi warushijwe, ni vyiza ko kwitsinda igitsindo ca kane. Bica birangira ari bitsindo bingahe? Bine vyose ku busa bwa Girona. Urundi rukino tutari butewe ko cyane rwariko ruhura za ekipe yitwa Bratislava hamwe na Dinamo Zagreb, nayo Dinamo Zagreb ikaba yashoboye gutsinda ibitsindo 4-1. Sinzi ko ari cyo uruvuga ko rukino uretse ko Kiki yari yaruvuze ko yari yahaye amahirwe ni Dinamo Zagreb. Wewe yatanze shuwa ugiye no kuraba match ya mbere nayo kuri match ya mbere yaratinye kuko yarabona ko Girona ishobora nayo gutsinda, ishobora kumumara amazi. Borussia Dortmund yatsinze Sturm Graz igitsindo kimwe ku busa. Nibaza ko ari afere nziza cyane kuri Borussia Dortmund kugaruka gatsinda. Urumva iyo wananiwe gutsinda Real Madrid ifo gutsinda abanyene abanyene nawe we usumba bigaragara. Bologna muhira yatakaje kuri Monaco bari kwabandanya bagira parcours nziza cyane muri Ligue des Champions. Ni nyuma yo kutitwara neza mu nkino zaheruka, ariko hari mwihigano, ariko muri champion ajya mahigano waratandukanye, ariko muri Ligue des Champions urabona ko ni equipe ihagaze neza. Nibaza mu Bufaransa ni nkayo ya mbere ndiko mbona isa niyifisa akariro kanini cyane. Bena Lille Lille yanganije nayo na Juventus, ni rezita nziza cyane kuburiya kuri Lille, ko Lille ntiratakaza. Celtic Glasgow bashoboye gutsinda umugwi wa RB Leipzig ibitsindo 3-1. Afere nziza cyane kuri bano banyayiko. Equipe nayo buriya nayo irakwijije menga inkino zibiri datsindwa. Celtic kuri journée yaheruka yari yatsinze nayo nyene. Ni equipe nayo nyene nta bakinyi benshi ifise uretse umunyegori wabo. Uyu munyegori yahoze muri izina kiwe rirakunda kunangora, yahoze muri Kasper yitwa muri Leicester, yahoze muri Leicester, yitwa Crespa Schmeichel. Crespa Schmeichel uyu n'umuhungu wa Peter Schmeichel yari umunyegori wa Manchester United muri zano na 9 bagira batwara ibikombe vya Champions League. Ariko kandi uyu ari considere nk'umunyegori mwiza yabayeho muri Premier League. Uyu Peter Schmeichel ni serero w'iki gisore citwa Crespa Schmeichel caciye muri Leicester araca muri Lille, uno munsi ari muri Celtic. Abafasha match nyinshi kabisa nk'iyiheruka bakina na Leipzig ababe na Leverkusen yarabatabaye bigaragara. Ni uko rero kuntu nawe yaje avyifatamwo neza kabisa, shiramwe ibitsindo bibiri. Inde mu gisore wabo yitwa Kuna ca ku nimero hari yandwi arashira y'ibitsindo bibiri, abona ko abitsinze bimeze neza cyane. Ni equipe rero ya RB Leipzig nayo ifise ama blessure menshi, ababaza vi Simons siho bari ba Poulsen nayo nabonye yari ifise ama absence menshi. Openda ntiyabaye Openda twari dusanzwe tumenyeye. Sesko ntiyarameze neza mu bisanzwe ya Novansi zi equipe zimaze kubura bunyene. Urumva ko gwego gwa Leipzig sugwego go gutunga umwiza n'uwicaye n'umusubiriye ngo abiko donc mu buryo bwa effectif zagutse suko usanga n'abatangwa mu kibuga ni nka batanu ni nka batatu basunika abandi babaye basigaye muri equipe muka kuvuga ngo baragira ngo na reserve imeze neza ishobora gutabara iyo abandi bagwaye bishika
iyo bamwe ngenderwa ko rero bagwaye nta kiba gisigaye atari gushikirwa n'ivyago nk'ibi babonye nuko rero urundi rukino yari hagati ya Lille muhira babwiye Juventus ati uzi n'amakuru Madrid yaraje ngaha ntiyasohotse amahoro nawe we nta gishasha rero uri bukore uru rukino rwaciye runyereka ko n'ubundi buriya Real Madrid yari mbi yabaye mbi kuva hariya bahura ni Juventus nayo nyene yari ifise possession muga ni equipe ya Lille yakoresha ico no kwita ama transition ari rapide uravye n'igitsindo ca mbere ja Jonathan David abona ko wabaye umupira uvuye hagati kabisa unyaruka uca hagati y'abakinye babiri bose batembeye icarimwe tayari abashizeho igitsindo nivyo habonetse penalty yakorewe umusore nimero 7 wabo Conceição bamukoreye ikosa ari ya muri Mukorumbone tayari n'ahandi ho urabona ni equipe yo yagutsinze super half kugira uyigombore bicakure noneho bateye iyo penalty birangira uko bagerageje kuzigama ico gitsindo novuga batsinze kuva ku munota wa 27 bahashitse ku munota wa 60 wate penalty ni Vlahovic ni Vlahovic muga bari bakoreye ikosa uyu musore wabo Conceição bivana n'ururimi wewe uriko urabisomamwo. Juventus isize amanota 2 hariya ariko iyi migwi yose ikaba yaronse ibitsindo 2 biciye ku basatirizi babo Jonathan David hamwe na Vlahovic. Liverpool urubanza rwari rworoshe karagasupu kabisa inyuma yo gutsinda igitsindo kimwe ku busa hariya mu Budagi en déplacement mu ndwi iheruka ya Champions League ya gatatu batsinda Leipzig igitsindo kimwe ku busa cari cha Darwin Nunez. Uno musi umusore yitwa Diaz n'abagenzi bo bitwaye neza cyane. Anfield Leverkusen yari yagarutse igarukanye n'umumenyereza wabo yakiniye Liverpool igihe kitari gito ntaco bahakoze kabisa. Liverpool bitsindo 4 kubusa urubanza ruboroheye cyane ruboroheye nta muntu yabiziga. Nibaza ko umuntu wese yakwibaza ati n'imiburiburi ni equipe dushobora kubona ko bashobora n'imiburiburi gutsinda. Nta muntu yakwibaza iyi resulta noneho ni equipe novuga mu minota 10 kwibaza ko Liverpool yotsinda muga gutsinda bine ni byinshi. Twayibona nka match imwe muzishobora kugira equilibre idasanzwe ariko byatandukanye jo havuye mbwiye Kiki ati sinzi kurabona uku kunywana kuri hagati y'aba bamiriye babo ndavuga Gravenberch na Macalister ariko kandi haraho anaturna effective akazanamwo kariya gahungo kitwa gute Jones kanagomboye kago umwe mu bakinyi bakiri bato ariko nabo ba Endo baenduriya mu Yapani. Liverpool imeze neza muri mediane yabo barayikosoye bikwiye kubera imbere yuko iyi ni equipe Klopp yasize yubatse aho umukinyi umwe yaguzwe n'uyu mugabo Arne Slot n'uyu mukinyi ciza yavuye muri Juve nawe nyene urabona nta mwanya mwinshi aronka nawe nyene yaje yongera amaze no gukina rimwe yaje yiyongera kuri iyi mediane twariko turavuga nziza. Rero mu myaka yatambutse Klopp twamenyereye atwara igikombe afise mediane y'abakinyi twatumenyereye nka Jordan Henderson kapiteni wabo umukinyi uyu mu Fabinho na Wijnaldum nibo bagendera ariko bakagenda basubirizwa nabande nka Milner abakinyi nka Oxlade Chamberlain nawe yaraza gakinaho hagati mu nyuma haza kuzuja yavuye muri Bayern Dominique uyu munya Espagne Alcantara nawe akavunika nawe yaravunagutse muga yarabafasha muri mediane yayubatse hagera igihe rero izo mvune za Alcantara imyaka ya Mina ukuruha no vuga
kwa Fabinho n'imyaka kuba ntuze we yagiye mbere y'abandi bose Fabinho mediane iranka nyimba wibuka sezo babuze no muri Big Four iriya sezo ya mbere ya Arsenal yabaye ya kabiri kuri City yaseze ya 2020 2022 iyo sezo umugabo witwa Klopp yahisemwe gusambura mediane yabo yose iyikurikira aca yubaka mediane shasha igizwe rero na benshi muri abo ndibuka ico gihe yaronde na Caicedo aca genda muri Liverpool yaciye aja muri Chelsea uno munsi rero ntibitangaje kuburi ko hayagiza iyo mediane ya Liverpool imeze neza cyane muri noneho nabonye banafise na doublure nziza mu gihe kuri Robertson twabonye nawe yari yaragerageje kuri ameze neza buriya ugiye kuraba Robertson nta nubwo ari mu bihe byiza ntabwo ari ariko umumenyereza nawe yaje biratangaje cyane biranagoye Novance kubona umumenyereza aza akiyadapta n'ingoga nivyo baratubwiye yuko bagiye gusubiriza Klopp bazana umuntu asa no kumenga honyora makanda yiwe kubishobora ijana kwijana canke kubikora nkuko abantu bakuzanye bari bavyiteze ni kintu kidasanzwe uraraba Liverpool ukabona umengo nta kintu na kimwe cyahindutse muri umengo ni Klopp nyayihagarikiye ikina kwa kundi itsinda kwa kundi mugabo uyu ikintu nabonye yongereje kuri Liverpool aratanga umwanya wa rotation arizera bakinyi bamwe bakaruhuka kimwe abantu bidogera kuri Mikel Arteta ariko kandi ni kintu na Klopp camugora Klopp caramugora cyane ikintu ca rotation kuko no musa ashobora kwizera umuntu nkande nka Darwin Nunez kandi mu ndwiheze mu kibuga hari hatanguye uriya muhungu wabo wo muri Portugal Diogo Jota ba Diogo Jota no musa agashira Diaz ameze neza bambe akazana Gakpo mu mwanya wiwe donc araruhura equipe iyo rotation akayikora rega n'uyu Darwin Nunez yatsinze bitatu wenyene ntiyari yatanguye iriya match si Darwin Nunez nako Luis Diaz yatsinze bitatu ni yari yatanguye burya yahinduye mu busatiriza abakinyi babiri bose kandi nibo baje baranabikora ijya match yari ntabwo iri mu ishusho y'ukuntu yabaye ni resultat zashaka kubaza kuyibaza kutuma wibaza ko match yari yoroshe cyane kurande kwa Liverpool muka nk'ivyo bitatu byinjiye kuva ku munota wa 60 kuduga Liverpool imbere yaho yaronse igitsindo kimwe cyonyene nuko rero Liverpool babandanya gushima iyi ni equipe rero yagarutse mu Champions League bari mbi cyane iyi Liverpool mbere je mbona ko ishobora no guhabwa amahigwe menshi Liverpool ye yagarutse shikiya mu bakandida ego ntishobora kuronka chance zimwe muri pronostic canke mu predictinga uzotwara igikombe ntishobora kunganya na City na Real Madrid ariko Liverpool iri mu zikurikira ngaha hamwe atangwa nayo uravye abo bahabwirizwa guhangana batanguye menga ku deceive utangura kuyibona ahubwo menga ishobora kubasubirira nuko rero hanyuma urukino rero dusigaje ni nkino zibiri tugiye gutebako duhere kugwa City uko gwa Real turumara ku mwanya munini umukinyi irebambe umugwa Sporting urengera kuri Manchester City ibitsindo 4 ndabibutse ko umumenyereza afisi na Sporting aza yaramaze kuba umumenyereza wa Manchester United no kuvuga iyi entrée ibaze kubura pressure yukuba mu ndwi iheze wasinya amasezerano mu mugwa Premier League ugacuhura n'umwami wa Premier League hamwe ugiye kugenda noneho ni no mu gisagara kimwe no mumenyezo ugiye kumenye bambe no mugugiye kumenyereza ariko iyo pressure ukayisirmonta ugafata ino equipe ukayigira akantu gato ibitsindo 4 byose bibino City muri no myaka ntivyari bwayibeko nico gituma navyo biranatangaje ariko
nibiza kuntangaza kuko iyo wivugiye ibintu nk'umumenyereza bikaba uyu muri conference de presse yavuze ati ntegerezwa gukonfirma ko nshobora gutanga icizere muri Manchester United muri conference de presse. Noneho ngivyo ariko kubivuga siko kubikora Novance ni gake umuntu yo kwibuka ivyo yavuze mbo ni gake ariko noneho yamaze gutsinda mugabo ni gake benshi tuba twitayeho ivyo yavuze ariko noneho uza gukina na City ku munota wa kane icifuzo muga hano yabishize mu ngiro ku munota wa kane ico nshakise kubivugira ku munota wa kane City yarishize y'igitsinda. Noneho ni bimwe ucuvuga uti iyi ni equipe uyu mumenyereza yihenze cyane niyamenye na equipe bigiye guhura ukuntu imeze. Ariko nari navuyeho mvuze burya muri weekend iyi equipe ya Man City yatsinzwe nande na Bournemouth. Iyi Club Sporting do Portugal nayo imaze nayo nyene nk'imyaka 2 iziga kwa mishizi za Porto. Urabona ko menga ihagaze neza cyane. None wifuse n'uwo mumenyereza uravye ukuntu adeforma novuga uyu mukinyi wabo nimero 9 urabona ko equipe Gyökeres ivyo bakina byose baba bizeye muri nimero 9 wabo. Uyu mugabo uyu Gyökeres uyu muataka wabo natanguye kumumenya Arsenal murondera muri rino cirihetse. Ndavuga ni Arsenal kwitanguye kurondera abantu bo mu mahiganwa yakure. Ariko uyu mukinyi uno munsi ukuntu ari karakonfirma bugiriye abantu babonye ibitsindo yakubise Manchester City mugano mukinya mazige yitwara neza cyane hari wabona ntushobora kubivuga ushobora kuvuga uti n'ugwego gwe mugamo no muri Champions League amazige yatsinda cyane rero ebana na ka equipe keza kagize Imana gahura na City itari nziza inagwaye igwaje abakinyi benshi buriya imvo za City zukuba iri kiratakaza ama match menshi muri no minsi n'abakinyi benshi bagwaye ariko ntibibuza ko abantu dutangara Novance nuko City yakubiswe 4 nukuraba kandi no kugwara ku rugero guko mukubitwa 4 ntibiba byoroshye haraho uvuga ko oya 4 umuntu aba yakurushije bimwe bigaragara example nko hagati urabona yaba Silva yabyanse kuri match zitatu ziheruka nta kintu ari karabafasha arande ntaca ashobora gukora kuko ntabamuduganira imipira raba ni Marerezman uko mbona na Kevin De Bruyne yaje ariko nubundi badafise umukasere Kovacic kabisa ndabona biragoye yanahinduye imikenyoro mwe minsi kinisha 4-1 inde biriko byorohera ibi bintu rero biratsindisha ama equipe cyane ibi byo gusanga wahinduye kubera ibyo bibazo fise biratsindisha cyane ama equipe ibi bintu nivyo Mikel Arteta yagombye kujamo ngo 4-4-2 ugaca usanga ngo ni kubera ngo wewe mugabo habarimwe n'agafinye kenshi ngako tubaza kubigira ugwaje umukinyi umwe ugwaje Odegaard gusa mu wakenye ngendegwako munyuma yego haragiye haboneka izindi absence z'abakinyi mugabo ariko kandi mbona menga yanashizemo no gukengera iyi match inde Pep Guardiola ndabona ko yakengeye cyane buriya hari abakinyi bari kuri bando touche kandi ubona ko boshobora kumunotama nkake yari hariya ku gatebe ariko ake niho agikira tandukanya kuba umukinyi yakize hari umukinyi asheka mugabo ntabe capable gutsinda yugukina 90 minutes ugasanga arakize mugabo umuzanye mu buryo uvuga uti uyu reka ndindire ko iyo buriya Novance y'abakinyi bamaze igihe kinini mu mvune bahera ku minota mikemi akene tumuherutse akene tumuherutse ariko bushize yari yamutanguje bakina na Bournemouth yabujya yari yatanguye simboni cyatumye n'ubundi atamuha uwo mwanya yaje kwizera uyu mwana kiri muto wo muri ririya shuri ryabo Simpson Pusey niwe yaje kubatangutsa nawararinda karenze nibyo bintu ntatahura neza igituma yashobora gutangura ibaze nk'ubu mu mwanya wa Kyle Walker hatanguye Rico Lewis reka dufate ko atari kuvuga asanzwe ahora kina kandi agakina neza nuko nyene mu mwanya wiwe haba hariyo kapiteni nyene Jermaine Simpson Pusey
akakari kumwe na Manuel Akanji mu mutima wa defense muri defense centrale ngigore wa byanki bisanzwe ari Ederson Moraes Josko Vardiol yari ku ruhande rw'ibamfa aho nta cyahindutse Mateo Kovacic ari ngaha kubera ko Rodri adahari ariko Mediane ga City ni City Mediane yabo je ko mbona yari imeze neza none ufise Bernardo Silva ukagira Phil Foden ukagira Mateus Nunez Savinho uvuga ngo ufise absence nyinshi Bernardo Silva mwizi nkino zitatu mperuka kumubona si wa Bernardo Silva umenyereye operation yiwe urabona ko urugero rwiwe rusa nk'ugwasubiye inyuma ariko ntibibuza ko usinyala ngako Kevin De Bruyne yaragwaye umuntu nka Ilkay Gundogan si hari yamwicaritse uyu Savinho nawe kwabaye kuba yagarutse nawe yaramaze imisi agwaye Grealish hamwe nande na Doku uze nka Mateus Nunez uyu nuguhengeka kutagira nye City fisi ibibazo kabisa muga ibitsindo bine byo byari byinshi cyane abo ba Grealish baragwaye ba Jeremy Doku rabaliste y'abakinyi bagwaye bavuye mu mvune Jeremy Doku avuye mu mvune buriya mu ndwi iheze yari afise abakinyi 11 bari mu mvune aba bose bari bagarutse ku iyi match notama Doku na yari mu mvune na Walker niho yarakiza na Ake Kevin De Bruyne ni iyi match asubiye gukina yamuhaye iminota 5 agira imana nyene ko bagarutse buriya na Gundogan yari afise imvune niho uyu turiko tubona Mateo Nunes yaje kuronka kanya nahandi ni equipe ugiye kuraba kubo yatangoje nabari bagize iminsi bakina ariko nabo nyene nta musaruro bariko baratanga mugajaho mbona yagiriye ikosa hanini nibyo ni equipe wavuga ko mengira aciriritse urabona nk'abariya abariya kuramwo Ruben Diaz bambe kuramwo uwitwa Grealish na Doku basangiye umwanya abasigaye bose baratangura abasigaye bose baratangura hariya Rodri harimwo yego urumva basigaye bose baratangura nakajya ka Bob ariko nako kari katanguye gufatisha oya kariya karakina kabakeza muri effective nziza iyo abandi bose bahari bakagira mugasi kagakinyi gatanga solution muri benshi babuze ngo kavyikorere konye yumvire kubura Rodri Kevin De Bruyne Walker kacubura na Doku canke Grealish yo equipe haba hari ibintu nka 55% ishobora kuba yotakaza nka 55% kabisa canke zirenga biba bitahuritse mugasi bisanzwe ko City bava muri champion bakubiswe na Bournemouth si bisanzwe ko baza mu Champions League bagatsindwa bine na equipe nka ino equipe ya Sporting ariko nayo yagize ibiharuro bibi nibaza ko kuva Pepe Guardiola ashitse itari bwabigire imaze inkino zitatu idatsinda maze inkino zitatu idatsinda buri imbere yatsinzwe na Tottenham muri Carabao iravamo itsindwa na Panama uzi ko ari byo itsinzwe na Sporting nivyoroshe yitwa Ruben Felipe Marques Amorim umugabo w'umunya Portugal rero akaba yarabutse igenekezo rya 27 zuko kwezi kwa mbere mu 1985 umva ari imyaka inga 39 aracari muto uyu rero akaba ari we mumenyereza wa equipe ya Sporting yayikomeje ayigira equipe idasanzwe uno munsi Sporting iraho buriya uyu mumenyereza ngombye kuvuga umumenyereza yatsinze City ariko agiye kuba umumenyereza wa United niyo mpamvu ngombye kumuvuga mu majambo yagutse gatoya uyu mumenyereza City baramaze kwikanga ko Guardiola ashobora kuzohava niwe yari yamaze kuba target yabo yuguzosubirira Pep Guardiola umva ukuntu umuntu aba amaze kuba yamaze kubaka ibintu bidasanzwe muri
muri kariyere yiwe. N'umugabo rero avuka muri Portugal nkuko twabivuze, agikina yabaye umukinyi aba umumilie umukinyi wo hagati midfielder, ariko kandi no munsi akaba yari umumenyereza umugwi wa Sporting, yari umumanager wayo, akaba yaciye mu migwi myinshi itandukanye. No munsi rero nk'umumenyereza yaraciye mu mugwi wa Casapia mu mwaka wa 2018 na 2019, bigeze rero muri 2019 aca muri Braga, ariko ekipe ya kabiri baramuduza umumenyereza nimero 1 muri 2019 gushika 2020 na mirongo yahamaze sezo imwe yonyene kuva 2020 gushika uno munsi yari muri Sporting, no kuvuga yari yubatse projet sezo igira 5 yari karuba sezo igira 4. Uyu mugabo rero akaba yamaze kuboneka nk'umumenyereza adasanzwe, akaba agiye kumenyereza umugwi wa Manchester United. Manchester United yaciye haraciye abantu nka David Moyes, haraca umuntu nka Jose Mourinho, abitwa ba Luis van Gaal, haraciye ba Ole Solskjaer, Gunnar Solskjaer, Ole Gunnar Solskjaer. Naho ukuntu risoma bitumye nibagira nuko nahora ndarisoma na nuko nye rero abo bose bakaba baraciye gushika nejo bundi Ten Hag acaho abo bose n'abamenyeza je nkunda kuvuga ngo n'abamenyeza b'ama generation atandukanye, n'abamenyeza bari bafise style zitandukanye, n'abamenyereza babaye successful mu buryo butandukanye. Esko no mwana muto w'imyaka 39 wewe ni waje kuburukiza gwa Manchester United? Reka tubishire ko kabaza kazoza kazobitubwira, sikera ni kuva mu vuba cyane arafata command inyuma ya Treve arafata command za Manchester United. Umugwi rero wa Milan AC wariko utana mu mitwe n'umugwi wa